Witajcie, ci, którzy oglądali już Gwiazdkę numer 1, wiedzą, że po prostu nie mogłam doczekać jej białych pasków do Kuglingu, więc pocięłam zwykłe kartki ksero i oto taka właśnie kserowana gwiazdka. Ta ścieżynka jest bardziej skomplikowana od numeru 1, dlatego będziecie potrzebowali podstawkę korkową oraz dużo szpilek. Na początku zwijam bardzo mocno środek gwiazdeczki, a następnie skręcam 6 ślimaczków, w których będę robiła środek gwiazdki. Ściskając żecionko, staram się, aby końcówka paseczka znajdowała się pod opuszkiem palca. Jeżeli niechcący końcóweczka nam wylezie, po prostu obcinamy. Płatki przyklejam, smarując samą końcówkę. Zostawiam między nimi dystans, ponieważ tam wejdą następne elementy śnieżynki. Drugim elementem jest zgięcie paska na pół i zrobienie jak gdyby lewego serduszka. I tutaj już dobrze widać, czemu między płatkami zostawiałam dystans. Jeżeli gdzieś klej nie łapie dokładnie, dociskacie szpileczkami. Tak wygląda wklejony element, a teraz trzeba zrobić ich jeszcze 5 i gotowe. Czyli gotowy jest drugi etap, bo teraz zaczynamy trzeci, wklejamy serduszka. Jeżeli serduszko jest dosyć mocno skręcone, tak jak moje, nie ma problemu, żeby palcami je lekko wyprostować. Tak powinien wyglądać pojedynczo przyklejony element, a po 10 minutach, jest już ich 6. Jeszcze, żeby śnieżynka nie była zbyt jednolita, w rogach serduszek przyklejam takie mocno zwinięte fragmenty kartek. Można by na tym skończyć, ale ja postanowiłam pójść z całą śnieżynką na bogato. I dokleić jeszcze 6 ślimaczków w kształcie łezki. I to by było na tyle. Niestety moje kartki ksero nie pocięły się zbyt równo, w związku z tym postanowiłam zatuszować niedociągnięcia, trochę dodając brokatu. Nie chciałam całej opaprać, więc delikatnie palcem nanoszę klej i posypuję brokatem. Tadam, i to by było na tyle. Bardzo jestem ciekawa, czy Kuglink Wam się spodoba. Czy będzie Wam się chciało w zimowe wieczory polepić właśnie takie gwiazdki? Dla mnie są tym bardziej urokliwe, że jednoroczne. W przyszłym roku nowa choinka i nowe gwiazdki, no to proszę, głosujemy.